Invece dal binario 7. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Non sono previste fermate intermedie. 14, proveniente da Trieste Centrale e diretto a Roma Termini, è in arrivo al binario 6.